Photo booth hang maw? Le 41 Annual Conference, Muolhoi, Lower Muolhoi Biel hi tukum Huonveng Haflong-a innghat dingin program buotsaiin a um a. Hi hi kan hang inbuotsai dan chu kan thaw nasa khawp el. Bielin kan hang inṭhe a, unit hi panga kan na. Muolhoi, Dinthar, Bethel, Kanan, Huonveng. Unit panga a inthokin inruolsiknahai nei dingin kan hang inbuotsai a. Chun hi kan inbuotsai dan a khawchawngpuhai hang ti ka ti. Hi tu hi dar 7 a lo pel ta hi photo booth hai khawm local made-in kan hang siem mek a. Photo booth lo um ngai der lo, Lower Muolhoi Biel inkhawmpui voi tam tak lo hmang ni ta sien khawm tukum photo booth kan hang buotsai a. Local made ngeiin hi ruohai hmangin puithu takin kan hang inbuotsai a. Kan lo phur khawp el a. Chun a bik takin Papa Nunu Official Channel entuhai, Muolhoi, Lower Muolhoi Biel inruolsikna Pathienni hin a um ding a na. Chutaka hungtuhai popo tukhawm kir lo ding, bu fa seng dingin Lower Muolhoi Biel hai popo ti ka ti, Huonveng unit-in kan lo lawm lut cheu a. Tukhawm bu fa naw um lo ding, a hung taphawt bu fa seng dingin kan fiel cheu a nih ti chu ka hung suklang ni raw se, ka lawm ie. Ngai ta, ama chu mi tin ta dinga hretu ka ruot a nih. Hello. Wave, bro, wave, wave. An hmel ṭha thei ve aw. Tu hang khi ieng pawl am nangni? Ha? Ha? Thalai. Em, beginner, beginner maw? Nursery. Primary. Oh. Line thaw ro ka tia. Hello, ka tia. Tlanghai tieng khin ka mit hang inleng ka tih. Khaw tienga ka mi ṭhang. Hla. Hla kan sak ding. Nursery maw? Senior ka sawn cheu a. Senior ka lo sawn ran cheu. Senior kan ta he. Oh, thank you, thank you.